Amigos, esta es una máquina Terra 28B. Esta la fabrica una empresa que se llama, bueno, el nombre Advance. Esta creo que está unido con otra que se llama Nilfisk. Una de los dos lo tiene. Entonces usted va a ver aquí esta tuerca que tiene aquí. Es el único problema, aquella tuerca, porque para poder sacar y revisar la batería, hacer cambiar la batería, hay que desatornillar eso que está ahí y acá, y por acá tiene uno que es bien. Entonces sería aquí, porque hay que quitar eso para subir el capo este. Tengo un problema porque grabar, hablar y desatornillar no es fácil. Yo tengo ganas de hacer esto para que usted el resto para que ustedes es lo único. Quitar ese tornillo usted lo hace hasta con realmente en aquellos lugares donde no llega tanta fácil herramienta. Un cuchillo. Un cuchillo sería el esencial. Pero aquí tenemos herramienta. Pero digo, esto no es difícil. Ya se sabe que un tornillo detiene este que está aquí. Los tornillos así es. Lo único es el de atrás. Aquí hay otro. Este de aquí entonces comprar este por aquí. Aquí vamos a poner, aquí vamos a el desarmador. Ahí dice la especificación, la AFRS. Esa batería la vamos a convertir en una que se parece
parece? Para convertir aquella a esta es la única, porque el otro era, se llamaba de grupo 27 gel. Ok, grupo 27 gel es la más cercana, la otra se pasaba mucho, grupo 31 se pasaba mucho. Entonces vamos a poner esta creo que es la 12 voltios chiquera, no me acuerdo, yo lo vi, yo lo saqué del internet. 12 voltios. Mire que ahí lo dice 27 AA y aquí dice 12 voltios. Más vas a quitar esta tornillo, esta tuerca de 13 o de media y conectar los alambres. Ahora voy a cortar un poquito para poder, no ando la llave aquí, pero a ver. ¿Se da cuenta? Que este negro, no lo pierda de vista, que es negro, el negro es negro, y este que está aquí, el rojo, no lo pierda de vista. Máquinas que tienen uno, máquinas que tienen dos, así que ponga de regreso lo mismo. Vimos a cuenta. Entonces esto aquí tiene un asuntito aquí que voy a necesitar las dos manos para hacerlo, así que déjame ver si puedo. Aquí se ve. Sí, problemas que necesito humanos. Ya. Aguanta. Fácil. Voy a tratar de limpiar un poquito aquí. Porque de aquí a aquí. Poco. Bueno, yo no vine aquí para limpiar máquina, pero me da pena ponerla ahí. Y ahora ya podemos poner la otra decentemente, o lo mejor posible. Se da cuenta, voy a poner la tierra para donde estaba. Y aquí se ve la marca donde estaba la otra. Ahí se ve la marca. No nos confundamos en nada. Grupo 27. ¿Cómo quedó? Le faltó un cuarto de pulgada de tamaño, y a lo largo bien. Si se hubiera traído la otra, no cabe. Grupo 31 no cabe. Okay.
Entonces tenemos esta batería es muy buena. Bueno, no es para hacerle fama a la Deca, pero la Deca es la una que puede como compararse con la Trojan. La Trojan es una de las mejores baterías, supuestamente, pues es una de las mejores baterías. Voy a poner la misma tuerca porque están bien. Tener que editar bastante aquí porque estoy usando bastante película, pero si es por ahí porque cada vez se va a venir para acá. Mira, apretadito, no extremadamente. Parece que topa aquí o aquí es lo mismo. Si topa este con aquello sí es un problema, pero si toca este con este no, porque es el mismo poste y este tornillo está fundido con plomo. El plomo no es tan fuerte, por eso es que hay que, aquí está como que me quedó otra vez aquí, el plomo se sale, completamente fuera de onda. Y mire lo que voy a hacer, le voy a devolver esto para protección, no es necesario. Pero con aquello de los accidentes, ahora le ponemos esto, a ver cómo queda bonito, protegido. Sí, voy a tener que cortarlos. Este cinturón yo lo puse, a ver. Ok, permítame que si no lo puedo poner con una mano. Ya amarradita. Otra cosa para poner esto. Le pongo los tornillos de regreso y estamos. ¿Okay?